Allahu Rabbi, Batua kita Nabi Muhammad, penghulu kita wahai sahabatul saudara. Assalamualaikum, sebuah firman hendak ala baca di dalam Al-Quran ada basul innal ladzina kasabu sehingga akhirnya. Oi dua buah sifat nasangai cilaka, pertama takabu akan dua penutup. Hai takabu aja sombong, kalau dipakai segala ibadah pahala tak sampai. Pahala ditolak jatuh dengarai, manang puasa ruko nasangai suli. Anta ko babali hujan kelangi, anta ko terakum batu dilawi, Anta ko aja untuk tak sapi ke dalamnya lubang jarum pinjai, setangannya pulau tadi jubai. mengatakan awal makanan iki, tetapi manggarega di balik bukit. Nani kagata nai jogawi pikir bana segala dusana. Oi kotanya lah kadang ombak dilawi, mengatakan awal kayu lah cukui, manarua kan ame lah impi-impi, ame depera lah Sumpi sampai rali jadi tukang rumpi. gilor menginjau sapi jarajui, Pinggang lah kadang dari pedo baru. sabuanya lagi kasih dana banyak, jangan ditiru balik mubadah. Oh jiko panah membara nak ketelan agak sadang dek pematom kami tak bakucak kau kuno ni lantiam licik pada obadi.
tak pandai bakat mengucap kulima. Pokok indah dia soleh ada pun mana. Oleh kulima Tuhan Lai ada pun lama anak, hai kulima jo Tuhan. Nanjo kalau laka ate, lai tanah hamdu jo jantan. lajo kalau ke bawah tara kasih bulan mana kulima. Oh mali putih ala Maliputillah de jo subuh, oh nyawa lah di badan. iya. Ilai jo kalau dipandang dengan uraya wija, hilang iyo lah di mata, lah di hati jo tampak. Samparono nyo lumpuh delai mangko bajaja. Samparono nyo butuh delai mangko manampak. Samparono nyo mati delai mangko labagara asam mula alama. O para hubatullah delai om alamela gondai. Oleh nai abara omba, Alipat wadisi delai paham talata. Delai wahai sudaro delai handai dan tolan. Delai kanala diri pandang iyo la Tuhan cukola uji. Hai batu lai jo intan delai timbang lamela batu. oleh bare joringan. Keputusan pandang leka padonyo Tuhan. Putusan ilmu deka pado iman. Oh delai iman di hati jamin de Tuhan. Lai suku de kita lai pikir de Tuhan.
masalah denyo nyawa memang kan dilanjut dekan Wa iyo sabalun nyawa nan ditiupkan ka batang hai tubuh kita nang tu. memang nyawa lah disidangkan sama so iyo dahulu Onan menyidangkan ladenyo nyawa la siapa iyo nan la disano. nama jadilah denyo saksi siapa iyo lanyo pulo Oman jadi hakim nan la ketuanan siapa iyo la nan disano. ado iyo nang bakurisi kurisi apola kana munyo Wako ado iyo bamedahi jawa punan wakatul la disano. manoko sarato dejo palu batanyo iyo dekan Pemangku nanya wala disidangkan apa hai sabab lakaran monyo. iyo nang keputusanyo sidang bagene mano jatuh ponisnyo Pemaminta iyo keterangan. kabake kami nalabadu Benda kami iyo nala encerkan. odena satulah persatunya Sama iyo lanan dun sana iyo hai kube nan samintaro. iyo sabalum la dijawa Iyo dun sana mama santanyo. odenan kami nan tidak lupa Oh iyo kasidang hai labasamu. nakumu iyo la denyo bana kehadirin hadirat nonton di malam nangko Kapado iyo lai gai eto walau nan tuo disiko. karano murana tuo disiko ahli torikat la kasamunyo Allah nan iyo la de terkena bahasa saran nan di solo jaro. iyo ko indah la pado bari makan de baik kami baik Wako indah iyo lai padosan kita tagak nan iyo hai de tiang. ko indah la panakuan panabangan tibo de kami badu Wako indah iyo hai pado insang iyo de kami nan tadun. iyo rila la jumaah Iyo lai akan kami pintu. salahku iyo nande tu kami Iyo nanana mudo-mudo. memang ayah dan mudo mata kami hai kini kadunya Umunan iyo lade pun balung alun iyo satakun jagung jo. dibilang la denyo dara alun satampu ala pinangnya Pengalaman di dalam dado iyo ibarat nan tidak ado. apona lagi orekan kita kini nang sadang mananti Kota ado iyo nande upah cuma nanti yo amak balik balanyo. iyo tak ado nande ubanyo saruponan urang menanti oto Orang mana tilade nyo oto hai nanti yo tapi jalan rayo. memang medang ujo kalason mama kakapang kade tali Ote tapi supir yo lama mbao nani yo hai alum nantaruko. antanani oleh urang awa antako iyo hai urang cino Antana nurang Sumatera, antana nurang lade nyo Jowo. indah iyo laba Indah hai jadi lamang ngapo. kini nang iyo menjawab tanyo Akanan kami laju go-jugo. iyo kapado Mister Jet angkasa dangai dekan tulo Simak yo simak nandekan bana elok dipasang yo lai talingo. sabalum nyawa nan ditiupkan kadalang matangai itu buat kita sama so iyo dahulunyo memang ai nyawa disidangkan sama so iyo dahulunyo mangko nyawa disidangkan sama so iyo nala disano tantu ai ado lanyo sabab
manjadi iyo de karano iyo lanyo nyawa nasange iyo lanyo suci halus iyo ay samparono sawara katula di sano kok nyampang nyawa ditiupkan ke dalam batang ay kubur itu di situ nyawa dekan takui ay nyawa dekan kumu takui nyawa de badoso de batang kubuat itu nangku karano iyo hai manusia mudai akan tergodanya Itu nani yola denyo sabab atau nani yola de karano nyawa nani yo hai sange anggan hai masuk ke batang tubuh kita nan manyidang dekan nyawa iyo nyawa ketula di sano dangai dekan pulo iyo nani kula jawab tanyo nan manyidangkan lanyo nyawa sama so iyo dahulunya sebelum masuk ke batang tubuh kita tidak lainan tidak bukan malaikat nambar ampe punyo karajun nan menjadi iyo nan saksinya tetap malaikat nani tujuh nan menjadi hakim ketua Allah Ta'ala sama tomatu nan menjadi iyo kurisinya kudiratillah nan desamatu nan menjadi meja hijaunya dangai dekan pulo yaitu memang dekan nado iyolah ilah de buninyo yaitu iyo hidayatullah denalai desamatu menjadi panoko lajo palu waktu iyo lah di sano yaitu iyo subhanallah akan nani yo sama tomato iyo leangganlah dengan tidak nyawa hai tetap ditiupkan ju sebelum nyawa nan ditiupkan ke dalam batang tubuh kita di situ nyawa nan lah berjanji kepada Tuhan anda yang ngasuh akan nani yo mengikuti suruh menghentikan taga di dunia nanko akan menjunjung hai kita Allah menjunjung hidup hai kita Rasul menjunjung hai akan kita gurunya di bulan iyolah de Ramadan nyawai akanan berpuasa akan mengarajokan sumbayang di wakatulah dena limo iyo bagitu perjanjian denyo nyawa sama soy iyo dahulunya sesudah nyawa nalla berjanji iyo nalla di muko saksi di situ sure nalla ditekan iyo nalla barami-rami bahaso nyawa la denyo kini nanti tak yo akala mungkin tetapilah sampai lahir kita ke bumi lah banyak kita lupa di diri lah banyak kita lupa di janji pula dek mana jalannya pangkat sarato iyo nande piti nantala biar olah biar bana nan laki-laki tak pada yo dek kurang lapadusi ba itu bana sabali enyo nan padusi tak dayo pulo de kurang laki-laki Sakian idola penjawaban iyo hai dari nampado kami iyo nakarano tadi rekan batanyo iyo di malam kini Tantunan mula hai dengan konyo iyo kan tahan dengan lai iyo ikut masalah batanyo tantulai kita ganti baganti Sekali iyo nanjar angkasa Sekali yo pulo nan dari kami iyo lah iko bunitanyo Iyo dari kami nambado tadi nanya wahai
masuk dah ulunya alana samola nyatu iyo nalai lade kita sampai naniyo keputusan alana niyo dipanyatu iyo nan ala samu bajanji iyo sasudah itu tantu nyawa ditiupkan kabatang tubuh alanyo itu nan maniup lakan nyawa siapa iyo ladenyo pulo kok baru ponan malaikat apola namoyo sampai nan masuklah denyo nyawa kabatang iyo hai tubuh kita di mano iyo ladeko inyo antara niyo diampu kaki atau di puncak kapalo atau naniyo hai dari hingkong atau nan dari lubang telingo ado iyo nalaba pintu apoy namo la pintunyo o ado iyo nan bakulima jokulima lanan mano la jadi sikit la denyo itu ini hai kami memasang tanyo iyo tolong anak lah jawa alai sudah la denyo itu indah ada kami panjang-panjang ida pula menjelu-jelu iyo apun lagi kini pesawat tempur tubuh di siku Allah iyo lade johan iyo di surau solo jaro iyo danga bana gadang pulo iyo bacriko iyo dan ngala banda iyo di kuku basamu Allah Bapak Ibu laksana saudara lagu ku capi cubola dana tantang parangai na mudo-mudo uila ama minta kata ama minta gata cokara hai mama dia bar lagi baru lana gadi dalam pengwadana kucil segala manda dapet laku jaman dulu ala kababa dak maka pailai haya mandela bayi wapiku apa badan duo badan duo atun balaki ha oge lama minta kata oge lama minta kata oge lama minta kata indah jadi sama di sekolah alapannya kapalo dek mami kiri tantang parangai bujang jogadi pasirawa hawai ba oro mini bajalan tanjo pulang yo pagi bilang sekolah babada indah tak tolong kalajo amat tagad ada simpalan inyo malaga nampak itu apa itu dia inyo masih dekat oge lama minta kata oye lama minta kata oye kata indah jadi sama di sekolah jadi lahir sojo dari kami badu na tolong na mela sambulai sa sudah lare nyoi ko menanjo buat lain orang na kulai na zero jangan tolong sampai nana berlupa-lupa lade orang lade palu ko lade laya do lade sabab